Kerebi. Nkiogo kora. Lakini tumogete iga. Kage ngon karansu no nchomo gongo. Onyarire gaki. Yani mbwate stress. Stress yaki baba. Kwanza kusengwa chete mwabo yumbi nginando kurihiga. Nkagende kanisa. Agaisikali kwaroche atete konyega. Nkaganchira. Bono kagangira mwabo. Kere kangira mwabo. Bono kagante inga nere byo komenyete gabu tabwati bayibori. Aronka romo chino muyore. Na incherende ngera agante. Anyorata ne chinyomba chiriyo gosa. Baba utagotiga. Mu musongo. Bono nchenga ngateba naikire. Ira naikire. Baba utagotiga ngokorere story. Ngira nchekere na chete tinyore tibayibori. Agante itabwati bayibori pi. Bono ngateba bono ga timbwati mama byaro guchukunya gonchanda. Tutkorera buna aba nyoko byara baguchanda. Bono timbwati omoro na. Boke bagosere. Bono nchenka gokigu bono nkabera no mumura. Twaberire rende koruri na chete kambi. Yani bono tomenyete buye yani noroche ainga konga yani obwanchani. Tagotiga. Nabo bole bali tangani. Yani ngateba nanyorire gakyo musacha naikire. Bono rende rero iga nachikoboke kemambi. Nanyora abaibori bachire kemambi. Barura sibengi ngo babori rende inumbarari. Bagonte ngantu nabaibori intu abanya no mucyo ya ningo. Dingo pate ingene nje no musubati bo mucyo rende tugaiga. He nakumi enkoro yangita. Dagotiga. Bono ngira onyomo chioro muyangi okubita. Omochino muyore. One shida baibori abambanda gete. Kumbe omwisike narororo. Batagete omumuro yo banyomu anyome guchumu chyoyo. Bono ncherende omumuro igangainete. Agantebi bono nanda abiburi abi batagete omumuro yo agende America. Agende ngumbu kobera na mwisiko mwabo karororo. Bone bagontebi bantebi ndwororo ngiche. Nakie kondo chebono sinyire stress embwatete. Nande nachikoboka rere kemambi. Na igunga bono nkoroka naruka nabo okoroka bono mete koroka tari lazima karo koroka ngaige karo nga stress ye kubwate omonto nabo okori endagero totetioroke omonto nabo okori no enkende gamambi oroke usiri musuri wake igoroke mo use malaria akori aina ya use stress ye gokoro malaria njanya kondi emiaka 10 ngakirende kondi re ngakie kondi nayo maite bono yani ingwe shukunga nimbwate oborita bono ngakingo bono mbobe Oborito bwo musacho ngangire abaibori bangangire nere kwandale ngumbu ngaingo chikomonyo koseliria kwenda ngumbu nali buya iguna ara gotebi kakwenda ngumbu turashibona konyora no borito bwayo bwate onyoro mwana alafu amumro naroche no muya kaki no muya alafu onyoro mwana amubwekane bona riri bona tuma inusa igo semo bwate chisimi chiri chinene ogwaka chibi chako kopeka no ani gari ga mutandao onya gochirora ta kweba mwana oye obo tumera chibesa aye yikonga inore yaya oborito boiga barabu kama mumro ligago ntiga igapi chetini ko botiga ko ko borusiga tiga banongo tebi nyoro mwana oyu tiganche ngote inchina bongo ngwe sacrifice ngokorere kirigento kigesa onyoro mwana ondetere nchendere igoto imbogo kemetienyi kyanda ngoretere mwana lakini kwanda nimete mino mama mino no mukali umete nimo maete to basaye kwenda mino nabo gocha mwana tobero ororo gose ngorigeri squeeze mete nimbwate biasara ngokora ngorigeri no ni nyumba ya chiribubere na gwa kare romenya yani otete nchiko byara nchape ngote karo kwanyore kera nagotire musacho ndeta chikondora nabo tegete igo gesare kwanya turoshibo chaberi turara bochaberi abgata abana bari batatu lakini nani tali umwesike ko kubwa tabwati umusacha oko momente okomogorera cyangwa obwo tantu vera singo mate ni ari bochaberi ya na ruite ne bona kinkote ne ki ere njyaho kora anya bochaberi ndorokora ya biasara biri byo konchingen to kona bochaberi chingen tuende kona chingen choka ya Diario ongiberesiri ya ona ya nando mate kigambara tu teti sha utibanto be grande story yega benche naye okoenda ka ayariri gwete korie gento kwantebi njengo gwe lakini riri gwachakiri koigubuna mbobe ayoche mwana ngotebi na toko osema bono ayebunga kibono ogwekora umuyasindi arafu uchikonsekerera baada yani konsekerera njetingo konsekerera ya yote to chikonsekerera neki ayino musacho gochikondenda ayino musacho tiga gosor ngobona kiyota giti ya njira ko irama nande to chikondenda ora kurende
tigang ni inku nkobeka yani 50-50 inku ti inku akinje natamire kugwadi baise sengo nyara ayenje to basikombe kanga ngwanta eti story yeye ayo gokorusha meta banda bange bakurusi chinda bago kumete ninki abange barusire nimbwate kase ni yane yarusiti ekarusi nande takweti ono nere nkwenda ntebyandikeri umunyagitari uri omurusiti nenjandusi aya tari kasi ni yago bintu ngoncho ribire bintu ngocho bire bya 50-50 na gwateba okorusi kometa obe moyo busoko bone chances choko kwechire 70 echoko moyo chire 30 na kibono ruchengo kora nenda orengerera kuko mwana ina gotembi yayo ochiche mwana tore kuna tokora sawa tigaye ngende ngori ngani alafu chonte sawa chengo tebi haya kwa bye haya